Dyma ni felly yr ail gystadleuaeth y Bwyellwyr yn erbyn y Cneifwyr fan hyn rwan. Mae gennym ni Helen Evans ar stondin 1, Dewi Jones ar stondin 2, ond Evan Jones sy'n dechrau'r ras gyfnewid yma yn herio yr Bwyellwyr. Y Bwyellydd sydd wrthi ar hyn o bryd fodd bynnag yw Jake Bufton. Wrthi ochr o'n y canol wedyn mae Gerwyn Hughes ac mae Jake bron a gorffen a wedyn mae Paul Bufton yn mynd i orffen yr ornest ar ran y Bwyellwyr yn y ras gyfnewid yma. Ac ar hyn o bryd mae'n edrych yn addawol iawn o ran y Bwyellwyr. Mae o bron am mynd drodd ond mae o wedi mynd yn sownd. Rwan mae yna grefft i hyn. Maen nhw wedi paratoi trwy wneud lle i'w traed ac mi welwch chi rwan mae'n anodd iawn yn gweld pwy sy'n mynd i orffen gyntaf. Dwi'n meddwl bod o'n mynd i fydd chydig bach ar y blaen o ran y Cneifwyr. Ydy Evan Jones yn mynd i orffen neu ydy'r pren yna yn mynd i orffen. Mae'n union syth mae'r ddau yn nhw yn gorffen yr un pryd. Gerwyn Hughes wedyn. Mae Gerwyn yn llawer iawn mwy profiadol na'r Jake Bufton ac yn gweithio yn yr adran ganolradd o ran cystadlu. Sbiwch ar y ffordd mae'r fwyell na'n bita'r pren ac wedyn mae Dewi Jones, brawd Evan Jones yn ei herio fo, ond ar hyn o bryd swn i ddim yn synnu gweld y Bwyellwyr yn achub y blaen achos mae Dewi Jones yn dal ar ystodiau herio na ar yr ochr gyntaf. Mae Gerwyn yn siŵr o fod mwy na hanner ffordd trwodd. Y peryg ydy gyda'r Bwyelli na bod nhw'n mynd yn sownd os ydyn nhw'n gafel yn rhy gry yn y pren. Mae o bron iawn trwodd fel y gwelwch chi 1, 2, 3 ac mi fydd o yna ond mae o wedi gorfod camau ar y pren, colli cydbwysedd. Tyd yn y flaen rwan Gerwyn, mae Gerwyn o adran mae Chymlleth wedi giro. Felly ffwrdd â ni rwan gyda tad Jake Bufton, Paul Bufton y fan hyn. Bwyellwyr Dyffryn Gwyr ydy'r rhain ni'n gwylio nhw ar hyn o bryd. Dewi Jones wedi gorffen, ond Paul Bufton di hwn ar y pren dwytha yma yn hollti yn rhwydd iawn tra bod Helen Evans rwan pencampwr merched Cymru yn cneifio'r oen yma. Felly pwy sy'n mynd i fynd â hi am y tro gyntaf ers sawl blwyddyn fyswn i ddim yn synnu gweld y Bwyellwyr yma ni'n y fideo. Ydyn wir, mae'r Bwyellwyr yn cael ei arwain gan Paul Bufton wedi curo o ryw chydig bach. Helen Evans i orffen i hoen hithe wedyn. Llongyfarchiadau mawr i Bwyellwyr Dyffryn Gwyr.